One a mi friend a tell mi seh, yo, a Menke, up a Menke place dem deh, yuh see mi? So him a turn now, come up yah. Him come up yah, torture setting. And send yuh round and tell seh, yo, gwaan fi yuh clothes dem. Nah, come on, yuh know. Yeah, man. Let me tell what you, man. Ready now? Online shopping. And when yuh see mi come round, yuh know, man. Yeah, yeah, fi I explain to him too. Mek him know seh, yo, yuh a gwaan, no? A three a wi live here. Mi, mi woman, and Clovis. Mi nuh thief clothes, 'cause mi buy clothes. My woman nuh thief clothes. 'Cause mi buy clothes gi her. Yeah, I know. And Clovis, Clovis shop online. Yeah, Clovis a rich man. Yeah, 'cause him go pon line. Up online, Clovis shop. And mi tell him seh mi waan go pon line too. So that coulda be my cue. Yeah. So when yuh seh online, yuh deh proud now. So when yuh see mi now, yuh see it. Wait, no, wait, no, wait. This one, this one. Put mi pon line. Yuh coulda really thief this man clothes. Yeah. And then now yuh see mi inna dem, yeah. A nuh mi muscle shirt dat. Yuh see mi? So mi wear go gym. Hey boy, shut yuh mouth. A di man's clothes him shop online. A my clothes, yuh know, she that sister company. Yuh can't wear muscle clothes. Of course, watch out. Yeah, look how mi have muscle. Yuh have muscle. Eh? Stand up fi 10 seconds. Stand up fi 10 seconds one place. No, like yuh foot, yuh can't even do it. Okay. Ready now, come now. Yes. Mi nah carry this. So we a go drive, we a drive. Yeah, we just a go out a road. Yeah, go out a road. Drive it, yeah, drive it. But we woulda waan see yuh pick him up like from spot first. Which part yuh a go use? Which part pon di road? Which part yuh nuh use it? No, no, pon di road dem use. Big up, gyal, gyal. She don't wear nothing tall and nothing do. Yuh have to be short. No, gyal, gyal wear short thing, big all up and short skirt. So one a this, eh? No. No, a two we come with. One a dem a monopod. Pretty fi wear short. One a dem can come off and use a single face. Can use a monopod. Check one. Nah, this crap. Remember that one time I take here? Oh, that one there? Yeah, one a dem can go on, that's what I'm saying. So when that come off, we can. So Jerry, yuh seh she quiet? Nah, something today. Same time when yuh did lend mi this thing, yuh see? Why yuh didn't tell mi seh fi just screw out yah so and screw di camera pon it? Yuh didn't know neither? Screw di camera pon it? Camera can't screw pon it? No. So what?